Pernah bertanya-tanya nggak, kenapa harga tiket pesawat bisa berubah-ubah tiap hari bahkan tiap jam? Ini alasannya. Pertama, permintaan penumpang. Kalau banyak orang mau terbang di waktu yang sama, misalnya libur panjang atau akhir pekan, harga otomatis naik. Dua, waktu pembelian tiket. Semakin dekat ke tanggal keberangkatan, biasanya harga makin mahal karena kursi makin sedikit. Tiga, strategi maskapai. Mereka pakai sistem dynamic pricing, harga disesuaikan secara otomatis dengan permintaan pasar dan kompetitor. Dan keempat, biaya operasional harga aftur, pajak bandara, hingga kurs dolar juga mempengaruhi harga tiket. Jadi, kalau mau tiket murah, beli lebih awal dan hindari musim ramai ya.